Inviting me to be one of the guests here this afternoon. I'm really happy and excited today because Interest alangtum ajirting klui pen laso Hemprek kehang asong abang thirthip thip si dolang. Laso ajoine si nelitum MP akehai, neli MLA, nelitum nangdunlo. Lasi kevangji arni asai angdeng an tame alangtum kemang akam, Hemprek asai angdeng kedang an akam tame nelitum ta cherapdunji. Lapen ke Hemprek aputhak non alangtum isi a-forum seng, ASDC, lapen ke James Hanse, APHLC, lapen ke ako la KSA, KNCA atum aphan non la mo achiklo, first week achiklo, first week malom alang Chief Minister official hangpo pulo, alangtum pen chingki chethanpo la Autonomous State aputhak. Lasi atumi neli damlo, chingki chethanlo, lapen Autonomous State aputhak alam aputhak si chingvaipo, lapen nelitum tame MP akehai ta dunji, neli ta dunji, lapen MLA akehai atum ta dunji. Choi bon. Political asong kaprek hospital Hemprek apharman nang. Hemprek apharman si kevang lasi. Kaprek aphan lake pini aphan nangdun kali. Te Hemprek kachesong alam aputhak ke nelitum ta aphrang ta kroi apot lasi la. Sisi phlikep angdeng amahang kethek arni Autonomous State Demand Day, laso amen hoksi 40th Foundation Day pu arni itum dak talon polo Diphu Club along, laso athepi abang lailo. Karbi Anglong, lapen NC West Karbi Anglong aphan Hemprek ke non ningkan phlikep arta tame nangkeplek thupo, lasi ilitum kachesongji aphan, dak itum asong chipupe, adhorom chipupe, aparty chipupe pen, kadokave tame nelitum dak alui tame itum chahang ponlo, kachesong eklai vet ponnang. Non ningkan phlikep arta ta kachesong tame non ta chunchelang, laso pen ajoksi itum ning isivet pen chesong ponnang pu alamthe si hong ponlo, lason daksi rat ta son si vang-iklo. Lasi pini ning thelo, kopai kemelo, CEM Doctor Tuliram Ronghang tame dak nangtongdun. Lapen ke akai Amarsing Tisso MP tame dak alangli nangtongdun. Lapen Dorsing Ronghang MLA nangtongdun pen chenglok, James Hanse alanglitum tame dak nangtongdun. Lasi alangtum CEM akai pen lam tame pangdak kanglo, je ilitum kachesong bom pen Forum for Hills Autonomous Movement, ilitum ASDC, KSA, KNCA pen chenglok, asong kaprek kaprek tame laso asong along dolo, forum along. Lasi itum chesonglo pen pen dhorna padolo, rally padolo, la kadokave atum padolo, lapen ke recently itum bon tame korlo, 13, 14, 24 hours Karbi Anglong, NC Hills, West Karbi Anglong itum tame kangkir bon ponlo, aphi thu, aphi itum chingvai chingsai pen, district administration, lapen MP, MLA atum tame, CEM atum tame atum aphan kachehang, chingki aphan hanglo, chingkilo itum, pen lamchak ta dolo, prapjin pen state government, lapen central government tame nangko chingki long daprai, chingki long daprai aphan. Laso atengsi, pini amei along tame, alangli Doctor Tuliram Ronghang, CEM akai alang tame lam pangdak kanglo, la non first week June achiklo, la Hemprek apharman, akaprek kaprek lake agenda avelo, la single issue, Autonomous State, la 244 ka-implement aphan, laso Forum for Autonomous State Movement, ai laso a-leadership, lapen kaprek kaprek stakeholder atum pen CEM dak, council to CEM atum pen, MP atum pen, halaso kachingvai tame donangpo, ba dopo, lapen laso issue aputhak si dak ke chingvai ponji. Lasi laso aputhak pa announce kangpo tame, alangtum pen choro parlo pen state government tame chorolo, prapjin pen alangtum itum aphan kehang pen pon ajok. Pini ke ASDC. Pini ahoklo ASDC pen ke 1989, itum election tame chepatedun nangkoklo. Ape amen ba committee no ta since, labang ke Autonomous State Demand Committee. Hemprek ajoine pen ajoksi ilitum isi election tame itum participate dolo support. Lapen non pu tame itum chesong bomlang, chunchelang. Lapen ke Hemprek kepalong longji aphan ke non government ke India government si chari bom. Both state and central government along tame. Lapen laso kachingki nangji pulote, laso issue pachuri pulote, central government, state government atum a-responsible lo. Atum hang nangpo. Lasi latum pen tame chingkivek nangpo, chethangvek nangpo. Lapen itum pudamlo, meta neli pudamlo. Dak Karbi Anglong angkang, NC Hills angkang, West Karbi Anglong along kedo kaprek dol hong gothon pili pudamlo. Kaprek kaprek party, lapen organization, kadokave tame chelangpet pen individual, kadokave tame kethe kiri chelangpet pensi Hemprek along klam, Hemprek kachesong along ke eklai vet chesong ponnang. Asan chon san chon kechokchelo. Last 39 years itum experience lo. Chesong rap penang, pachun aphrang aphan. Lasi non abangke Hemprek ASDC atum ke BJP pensi klem kede political party ason tame klem rapet pu alam kali labangke. Ka issue along abangke, common issue betul ke, Autonomous State Movement ke. Autonomous State aphan abangke. Lasi laso aphuthak si itum alanglitum tame kevang, ba alanglitum nangpherere pira, abethang anghoi dokok pu tame ladak nangkevang abangke alanglitum tame choro parlo abangke. Laso alam. Itum aphan kehang abangke nanglitum movement BJP pensi klemrappet pu. Pusi nanglitum kachohang pon-ik ma nanglitum? Nanglitum chini. Ahok lo, ASDC pen ke 1989 itum election nang chepatedun nangkoklo. Ape amen bai committee no ta since, labangke Autonomous State Demand Committee. Hemprek ajoine pen ajoksi ilitum isi election nang itum participate dolo support. Lapen opu tame itum chesong bomlang, chunchelang. Lapen ke Hemprek kepalong lokji aphan ke non government ke India government si charibom. Both state and central government along tame. Lapen laso kachingki nangji pulote, laso issue pachunji pulote, central government, state government atum a-responsible lo. Atum hang nangpo. Lasi latum pen tame chingkivek nangpo, chethangvek nangpo. Lapen itum pudamlo, meta neli pudamlo. Dak Karbi Anglong angkang, NCL angkang, West Karbi Anglong along kedo kaprek dol honggothon pili pudamlo. Kaprek party, lapen organization, kadokave tame chelangpet pen individual, kadokave tame kethe kiri chelangpet pensi Hemprek along klam, Hemprek kachesong along abangke eklaivet chesong ponnang. Asan chon chan ton kechokchelo. Last 39 years itum experience lo. Chesong rap penang, pachun aphrang aphan. Lasi non abangke Hemprek ASDC atum ke BJP pensi klem kede political party ason tame klemrappet pu alam kali labangke. Ka issue along abangke, common issue betul lagi, Autonomous State movement ke. Autonomous State aphan abangke. Lasi laso aphuthak si itum alanglitum tame kevang, ba alanglitum nangpherere pira, abethang anghoi dokok pu tame ladak nangkevang abangke alanglitum tame choro parlo abangke. Laso alam. Non kevangji MLA election ke nangtum BJP lapen ASDC alliance aphan kachesik dun. Election aboha abangke lake alliance pu alam kali lake. Election abangke pen neli pu alam mati. Kaprek kaprek independent organization adi, kaprek kaprek tame registered political party ba recognized political party thai mene. Labangke methang methang election ahut abangke alangtum organization party atum methang methang own decision. La independent decision dopo labangke. Laso atengsi dampo labangke. Hemprek abang chesong rap. Chesong rap pen. Dak kethe nang padoni pu alam lo pulo. Alamthe abangke BJP pudet kali. Congress aphan ta nelitum batai batai chingkilo. J.I. Kathar APHLC aphan ta batai batai chingkilo. Pen ningkan isi kali, ningkan hini kali, ningkan pho ningkan throk chingkilo. Tarun Gogoi kedo ahut ta, Tarun Gogoi sir pen amat ta chingkilo. Itum joint movement klem nang. Alang Chief Minister ahut seta alangtum abang laso ahok ahak keklemji aphan alangtum mane nangkroikredet. Si dak Hemprek ahang ke ASDC akam det kali lagi. Nang BJP arat atum ta Hemprek nangji bo. Congress arat atum ta Hemprek nangji bo. J.I. Kathar arat atum ta Hemprek nangji bo. KSA atum nangji, KNC atum ta nangji. Ex UPDS atum ta ho angton amonit atum si Christian atum ta nangpo. Christian kali atum ta nangpo. Ahemprek ke. Apotsi dak ke mane nubak ahemprek hangchor amatsi kelongji pu akam kali. Lasi Congress avelo, ASDC avelo, BJP avelo, APHLC avelo, ba student asong pu ta ho, kadokave chingrumpetsi Hemprek hang nang pusi kedamtang ningkan pho throk nelitum bor-ilo. Mane asong aphan ningdok, mane asong aphan gitu. Anke nelitum hala Kasdikom along ta lo pilo. Kasdikom aphan ta lo pilo. Pen chingkilo. Ta alangtum, mane asap kopilo ne dak kachetonte dolang, alanglitum abang non vangvelang. Hala abang helo nelitum mane ansose bor-ilang, J.I. Kathar aphan ta dak kevanji aphan. Late hala ya Kaskom aphan ta dak forum along, ASDC along kali. Forum for Hill Autonomous State Movement pu selam lo mati. Hadak kevanji aphan abangsi kadokave ta hadak halaso forum, halaso moncho along pen chesong rappetji aphansi nelitum kebor-i. Ta pini abangke jirpo hijan lo pusi non chesong rappetpo ke. Chesong rappetlo pulote chesong ma sai song se ma ke pini dak nelitum kehang pen kevang kevangve alam ta dak langpo. Chesong rappetlo pulote dak ta vang nangpo, nelitum ta hala APHLC a foundation day ta dunpo. Kasdikom foundation day along ta nelitum ta dunpo. Nelitum along hang man monit atum hadak dundedet pu ijat kalilo. Hemprek ahang abangke. Forum alam ko pusi forum alam na rejected po. Hala APHLC James Hanse aro atum abang non puthot chethak thudak atum hini dokok laso aputhak pisi puji nang. Hala chethak dak di. Hala jahai inut banghini atumsi mane aning kopilo ne kamatha. Ma halatumsi panchong wong wong akam. Hala chethakdak de. Mane chitim le chethakdak pu akam kali. Pen hala abangke nelitum pudunji adim lo bang, ninghang atum ahong kothon lo. Seta do-an ahong kothon ta non hala chekak undak atum ta nang asong cheseng thura vang undak. Chesong rap pen na. Hala helo. Lake alliance pu alam kali lake. Election bang pen ta neli pulo mati. Kaprek kaprek independent organization adi kaprek kaprek tame, registered political party ba, recognized political party thai mene. Labang methang methang election ahut bang alangtum organization party atum methang methang own decision. La independent decision do pu labang ke. Laso ateng si dam pu labang ke. Ta Hemprek bang chesong rap. Chesong rap pen. Dak kethe nang pat ini pu alam pulo. Alamthe abangke BJP pudet kali. Congress aphan ta nelitum batai batai chingkilo. J I Kathar, APHLC aphan ta batai batai chingkilo. Pen ningkan isi kali, ningkan hini kali, ningkan pho ningkan throk chingkilo. Tarun Gogoi kedo ahut ta, Tarun Gogoi sir pen amat ta chingkilo. Itum joint movement klem nang. Alang Chief Minister ahut. Seta alangtum abang laso ahok ahak keklemji aphan alangtum mane nangkroikredet. Si dak Hemprek ahang ke ASDC akam det kali lagi. Nang BJP arat atum ta Hemprek nangji bo. Congress arat atum ta Hemprek nangji bo. J I Kathar arat atum ta Hemprek nangji bo. KSA atum ta nangji, KNC atum ta nangji. Ex UPDS atum ta ho angton amonit atum si Christian atum ta nangpo. Christian kali atum ta nangpo. Hemprek ke. Apotsi dak ke mane inutbak a-Hemprek hangchot amatsi kelongji pu akam kali. Lasi Congress avelo, ASDC avelo, BJP avelo, APHLC avelo, ba, student asong pu ta ho, kadokave chingrum pensi Hemprek hang nang pusi kedamtang ningkan pho throk nelitum bor-ilo. Mane asong aphan ningdok, mane asong aphan gitu. Anke nelitum hala Kasdikom along ta lo pilo. Kasdikom aphan ta lo pilo. Pen chingkilo. Ta alangtum, mane asap kopilo ne dak kachetonte dolang alanglitum abang non, vangvelang. Hala abang helo nelitum mane ansose bor-ilang, J I Kathar aphan ta dak kevanji aphan, bate hala Kaskom aphan ta dak forum along, ASDC along kali. Forum for Hill Autonomous State Movement pu selam lo mati. Hadak kevanji aphan abangsi, kadokave ta hadak halaso forum, halaso moncho along pen chesong rappetji aphansi nelitum kebor-i. Ta pini abangke jirpo hijan lo pusi non chesong rappetpo ke. Chesong rappetlo pute chesong ma sa chesong se ma ke pini dak nelitum kehang pen kevang kevangve alam ta dak klangpo. Chesong rappetlo pute dak ta vang nangpo, nelitum ta hala APHLC a-foundation day ta dunpo. Kasdikom a-foundation day along ta nelitum ta dunpo. Nelitum along hang ma monit atum hadak dundedetpo, ijat kailo. Hemprek kehang abangke. Forum alam pu pusi forum alam nang-arjudetpo. Hala, APHLC, James Hanse aro atum abang non, puthot chethak thudak latum hini dokok laso thak pisi puji nang. Hala chethakdak de. Hala jahai inut banghini atumsi mane aning kopilo ne kamatha. Ma halatumsi panchong wong wong akam. Hala chethakdak de. Mane chitim le chethakdak pu akam kali. Pen hala abangke nelitum pudunji adim lo bang, ninghang atum ahong kothon lo. Seta do-an ahong kothon ta non hala chekak undak atum ta nang asong cheseng thura vang undak. Chesong rap pen na. Hala helo. Bani hala Robindro Rongpi akehai atum aphan ta nelitum hang. Ta alangli pini vang ne abangke, alangli abangke asopi abang matric kepass lo, menmen amatsi anke non menmen admission nangpo, jat nangpo, ason dolo pusi alangli birta chipilo, te vangpo. Hala alangliphan ta nelitum pulo, nangli CCU pu isi asong kesengji aphan klemlo, seng serang la convention chepharap, nangtum ta party cheselam ra dak, Forum for Hill Autonomous State along chingrumpet nang. Hala helo nelitum a. Pen pini memorandum kipi ta nelitum dak CM aphan ta pi, pen Assam Chief Minister aphan ta pi, Indian Home Minister aphan ta pi, halaso memorandum along seta nelitum ketok abangke ASDC aphan nanghang nangji pulo nelitum ketok kali. Forum for Hill Autonomous State aphan le nanghang non, lapen stakeholder, Pu Hemprek hangbom atum CASCOM nelitum along vangvelang seta halaso kehang along ke CASCOM ta hang puno. La-an abangsi nelitum ke government aphan kipu. Pini dak nelitum ASDC phlikep angdeng amahang kethek arni Autonomous State Demand Day, laso amen hoksi 40 Foundation Day pu arni itum dak Talon Polo Diphu Club along, laso athepi abang lahelo. Karbi Anglong lapen NC West Karbi Anglong aphan Hemprek anon ningkan phlikep arta tame nangkepleng thupo. Lasi ilitum kachesongji aphan dak itum asong chipupe, adhorom chipupe, aparty chipupe pen kadokave tame nelitum dak alui tame itum chehang ponlo, kachesong eklai vet ponnang. Non ningkan phlikep arta ta kachesong tame non ta chunchelang. Laso pen ajoksi itum ining isivet pen chesong ponnang pu alamthe si hong ponlo, laso daksi rat ta asonsi vang-iklo. Lasi pini ni thelo, kopai kemelo, CEM Doctor Tuliram Ronghang tame dak nangchetongdun. Lapen ke akai Amarsing Tisso MP tame dak alangli nangchetongdun. Lapen Dorsing Ronghang MLA nangchetongdun pen chenglok James Hanse alanglitum tame dak nangchetongdun. Lasi alangtum CEM akai pen lam tame pangdak tanglo, je ilitum kachesong bom pen Forum for Hills Autonomous Movement, ilitum ASDC, KSA, KNCA pen chenglok asong kaprek kaprek tame laso asong along dolo forum along. Lasi itum chesonglo pen pen dhorna padolo, rally padolo, la kadokave atum padolo lapen ke recently itum bon tame call lo, 13, 14, 24 hours Karbi Anglong NC lo, West Karbi Anglong itum tame kangkir bon ponlo, aphi thu, aphi itum chingvai chingsai pen district administration lapen MP, MLA atum tame, CEM atum latum aphan kachehang, chingki aphan hanglo, chingkilo itum pen lamchak ta dolo, prapjin pen state government lapen central government tame nangpachingki long daprai, chingki long daprai aphan. Laso atengsi pini amei along tame alangli Doctor Tuliram Ronghang, CEM akai alang tame lam pangdak tanglo, la non first week June achiklo, la Hemprek apharman, akaprek kaprek lake agenda avelo, la single issue, Autonomous State, la 244 ka-implement aphan, laso Forum for Autonomous State Movement, ai laso a-leadership, lapen kaprek kaprek stakeholder atum pen CEM dak, council to CEM atum pen, MP atum pen, halaso kachingvai tame donangpo ba dopo, lapen laso issue aputhaksi dak ke chingvai ponji. Lasi laso aputhak pa-announce kangpo tame, alangtum pen choro parlo pen state government tame chorolo, prapjin pen alangtum itum aphan kehang pen pon dajok. Pini ke ASDC lo, hala Robindro Rongpi akehai atum aphan ta nelitum hang. Ta alangli pini vang-et abangke, alangli abangke asopi abang matric ke-pass lo, menmen amatsi anke non menmen admission en nangpo, jat nangpo, ason dolo pusi alangli birta chipilo, te vangpo. Hala alangliphan ta nelitum pulo, nangli CCU pu isi asong kesengji aphan klemlo, seng serang la convention chipharap, nangtum ta party cheselam ra dak Forum for Hill Autonomous State along chingrum pen. Hala helo nelitum a. Pen pini memorandum kipi ta nelitum dak CEM aphan ta pi, pen Assam Chief Minister aphan ta pi, ha Indian Home Minister aphan ta pi, halaso memorandum along sita nelitum ketok abangke ASDC aphan nanghang nangji pulo nelitum ketok kali. Forum for Hill Autonomous State aphan le nanghang non, lapen stakeholder pu Hemprek hangbom atum, CASCOM nelitum along vangvelang seta halaso kehang along ke CASCOM ta hang ponlo. La-an abangsi nelitum ke government aphan kipulo.